Konstantiniye. Biz olmasak da bir gün bizden birileri Göktü peygamberin övgüsüne nail olacaktır. Bilirim. Ama şunu da bilirim ki kimilerinin düşünü dahi kuramadığı fetihleri menzil bellemek dosttan çok hasım kazandırır. Karasi, Germiyan, Candaroğulları, uçlarda kudretli olanların cümlesi tek başınayken bize yalnız avdır. Ama bize karşı birlenir de karşımızda dururlarsa maazallah Al biz oluruz dersin. Öyle mi Cerkutay Bey? biz uçlarda her daim avcıyız ya beyim. Çok kardeş kan akar. Meydan Türkiye diş bileyen küffara kalır diye korkarım. Tam da bu sebepten uçların en kudretli beylerini obamıza davet ettik. Evvela onlara dost eli uzatacağız. Aynı ile mukavele edene eyvallah. Uzattığımız ele rağmen kanımıza diş bileyene ona da eyvallah. Gayrı uçlarda herkes kendine biçtiği akıbeti yaşar. Şahinşah ve avcı beylerin peşlerine düştüğü o derya haramileri gibi